Väljas küll ei ole lund, aga seest on meil sahk. Tegelikult minu saaks saladus katte ajal öelda, et nad on päris suured need pärise aparaadid, mis mägede peal sõidavad. Tõsi, jah? Mõtlesin, et on need väiksed potid. Ei ole. Ma saan aru, et sa mõtled küll, et need pisikesed ongi, mis suus on üleval lükkavad, aga seal on suuremaid ka. Ja teiseks tahan sind impresseerida veel sellise asja. Hämmast. Ehk et sa arvad, et ma tõin sulle auto ja puldi, aga näed. Palun, ma tõin sulle sellise drooni. Mis on nagu auto? Mis on auto? Näed, siin on isegi antitiib, et see lisab traktsiooni. Aga kas ta päriselt ka? Miks ta peaks õhus nagu tegema seda, et nagu downforce tikutama? Ei, no ikka. Siis on traktsioon on parem. Aha. See lükkab tal nagu seda tagumistuse alla. Ja siis nendel mootoritel on parem pidamine. Okei. Ja siis siit saad juhtida. Aga see on küll pull, et mina näen siin seda võimalust, et isegi Kaspar võiks lõppida drooniga sõitma, sest seda pulti ma oskan kasutada küll. Kus siin võib kasutada terminit sõitma, see on õige termin, sest nagu see ongi nagu auto. Ja siin võiks olla ka selline nagu rada, kus ta tegelikult nagu välja ei lendaks. Ta on nagu see traktsioon hoiab kinni. Seda küll, jah. Aga need ongi meil, ma hüppasin kohe nagu tiiseritesse sisse, et plaanime siis nõlva peal lükata lund ja siis läheme loomulikult kihutama ringrajale. Vaatame siis, kas downforce on. Ma panen selle niimoodi eest ära, nii ma ei passa välja. Sellega hakkab siis läbi saama meie saate, kuidas öeldas, mitte asjalik osa. Ja kui meil eelmisel saates oli juttu mobiiltelefonist, siis see saade üllatus tuleb meil juttu jälle mobiiltelefonist. Aga seda puhku siis küsitigi meilt, et keegi oli üsna kuri, kus ütles meile, et miks me tutvustame telefone. Mis on aasta vanad ja me tegime sest omad järjelsud, me võtsime telefoni, mis on uhi uus. Mis isegi tegelikult mõnes kohas on müügilgi veel. Just. Näeb täpselt samasugune klotsi välja nagu kõik teised. Ei, tegelikult vaata, ma ju kohe alustan sellest, et hiinlased ikkagi väga hästi oskavad teha asju nii nagu teised teevad. Ja üksteise järgi nagu. Just, et ma ei tea küll, kellest alustas see on Coolpad siin, ütleme siis välja saladuskattele, et kellest nemad alustasid ja küll Huawei on nüüd siis arvanud, et kui nad teevad natukene sellist teistmoodi telefoni, mis ei ole nagu iPhone, siis on see kohe äge, aga samal ajal ma pean vist ütlema, et see oli vist HTC, kes tegi esimesena natukene sellist formaati. Jah, kus ekraan oli seras servani. Just, iga Coolpadi kõrval on tänane see jututeema on siis P9 Huawei. Ei, see ei ole P9, see on Mate 9. Ma nüüd läksin seks. Mate, Mate 9. Muidu me hüppasime jälle tegelikult pea ees praegu kohe teemase sisse. Nimelt me lubasime ju anda kellelegi ära ka meie selle kollase au. Ei, anname selle saate lõpuks, siis me kruvime põnevust. Et siis peab lõpuni vaatama. Siis peab vaatama lõpuni, sest praegu juba tundub, et jälle on see seosetu möla on venid nii pikaks. Ja ei, sa oled selle ära nagu hakkinud, vaata, tegelikult oleks pannud 7 minutit olema seosetud möla. No peaaegu juba on. Aga juba tuli siia sisse ka tegelikult see saate teema, Mate 9. Okei, aga oleme siis asjalikud. Mate 9 välja näeb siis nagu Coolpad, aga siit ka kohe Viktoriini küsimus, mis on telefonil põhiline erinevus, loomulikult see on hind. Ehk et siis, kui Coolpad maksab, just see maksis 150 eurot, siis see maksab kõigest 4 korda rohkem. Kõigest 4 korda rohkem. Teispidi keerad, siis tegelikult hakkab tulema ka siin nagu muid väiksed erinevusi. No mis, et üks on roosa? Üks on roosa, aga teisele nagu natuke rohkem kaamera funktsioone. Aga kaamerast ära me kohe räägime. Räägime kohe siis asjaliku juttu ära. Et lihtne on öelda selle telefoni kohta, et ta on põhimõtteliselt peaaegu sama äge nagu Galaxy Note 7, aga ühe erinevusega ta ei plahvata. Sellel on Design. Parem aku natukene siis, jah? Seal on parem aku. No aku, nii ma tahtsin ka jõuda saata teises pooles. Aku on muideks väga suur ja tõesti aku peab vastu väga kaua, et kui sa juba seda mainisid, no siis võib midagi vaadata, et meil on kell praegu, ütleme saladuskattel, kell on 5 läbi ja näed, 77%. Ja sa oled teinud 2350 sammu. Vat jah, aga mul ei ole kogu aeg telefon olnud kaasas, nii et ma olen teinud ikkagi, ma arvan, mõne sammu rohkem, eks ole. Aga aku on tõesti suur, ei plahata ja peab hästi vastu. Noh, disain, mis siin viskame kõik nalja, et ta on samasugune, noh, see tegelikult jõusegi nali, või et ongi samasugune, aga muidu tegelikult meil materjalid ja kõik on muidugi hea, et selles mõttes kuju kujuks, aga ta on metallist, ta istub hästi käes. Siin on ja siis jällegi saavutatud see, et kui siit otsapealt võib-olla kaameras suure paistab, ta ei ole nagu, noh, ta on kumer tagant ühesõnaga. Jaa, natuke kumer. See disain nende telefonide puhul nagu ka OnePlusil üli hästi toimib minu ajaks. Nagu, et siin on küll seda kumerust isegi natuke vähe võib-olla. No, samas on, et servad niisugused mõnusad, ta ei lenda käest ära, et meil ei ole siin kahjuks võtta küll iPhone 7 Plusi näiteks, mis on põhimõtteliselt sama suur. Aga millel siis ekraan on natukene väikesem, siin on siis ütleme ära 5,9 tolline ekraan, millest teitsi plussil on 5,5, eks ole. Ehk et ekraan on peaaegu servas servani ja tegelikult
noh, selle koha pealt tõesti enam suuremaks ei saa ekraani hästi teha, sest siis juhtuks, et ekraan läks nagu suuremaks kui telefon ise. Mm. Ja siis, siis oleks paha hoida. Ma ei julge faktidest üldse rääkida, ma võin eksida. Ma kirjutasin enamus fakte üles. Nii, aga ma võin parandada siin, kui sa eksid. Ma parem ei hakka rääkima, sest muidu ma eksin ja siis pärast on sellest suur parandus. Nii, aga siit ma liiguks ikkagi nagu siia taha poole, et minu arust on nagu Huawei väga hästi ära tabanud selle asukoha. Selle leiutas LG, ma ikkagi ei väsi seda kordamist. Ja, lihtsalt, nad on selle väga hästi ära tabanud, et see oli hea leiutis. Just. aga see toimib väga hästi. Et sinu sõrm hetkel ei tööta, aga minu sõrm töötab. Võime näidata seda, ma ütlen nüüd ausalt, ma kohe praegu vajutan ja kohe läks lahti. Ja tegi ka väikse. Ja kohe, kohe see toimib, kohe avab telefoni, et see toimib tõesti muidugi hästi. Ja seda ei pea siis ütlema nii, et seda ei pea ju vajutama, vaid seda peab lihtsalt puudutama. Puudutama, mitte nagu siin mõnel teisel pärast. Jah, no, see, on, see ei ole keele midagi väga uut. Küll, mis nagu natuke oli uus ja võibolla ma ei ole seda ennem näinud, hakkasin siin seadistama erinevaid asju, eelkõige helinad, sellepärast, et erandatud kõik telefonid helisevad just talumatult, kui sa nad saad. Ja siis ma leidsin siit alt sellise toreda seade, nagu heliseadete alt millegi pärast nagu kärje teatud. See on peidetud siia alla. Mm. Need kärje teatud, kes ei tea, on siis see sell info või... või. Aga noh, tegin ka need huvi pärast lahti. Vanasti ja leidsin, reklaami selle kaudu. Leidsin, et me elame tegelikult ikkagi nagu toredas regioonis. Et meil noh, ei ole lund, meil on sellised pisiksed lumesahad, me saame nendega mängida, aga hiinlased nimelt vaata, mis neil on siin menüüs. Võtta vastu hiidlaine hoiatussüsteemi sõnum. ETVS. See ei ole mingi nali, eks ole, ja näed, nad on selle siia kohe pannud eraldi siia sisse. Mm-hmm. Nii et vaata, mille peale nad nagu peavad mõtlema, eks ole. Ütleme, Just Five'il ei olnud sellist kohta. Mulle meeldib ka, et see on arusaadavalt tõlgitud. Jah, samamoodi võibolla asi, mida siin tegelikult võiks olla kuva kollase hoiatuse, nagu lapse rööv teatud. Ma olen hämmastanud. Ja muide, tõsi, see on hea, et sa seda, seda, märk, välja seda ei saa välja lihtsada, nii et see on presidendi hoiatused võtta alati vastu, nii et kui president hoiatab... Kui president hoiatab, et ei tule mingit avamist kuskil, siis... Ja tema ei lähe, tema ei tule, siis sa tead seda. Siis sa kohe tead. Et sellised asjad on siis hiinlastel siin olemas ja need on peidetud siis nagu näha, kui te tahate neid ise reguleerida käri ja levi alla ja see on omakorda peidetud heliseadete alla. See on natuke ebaloogiline koht, nagu, aga no, ära nii, et, kui sa ära harjud, siis ta on olemas. Nii, noh, muudes osades muideks siin seadistusi on, ma võin sulle öelda... Kuidas helinatega oli? See on nagu... Ei, no mis helinat? Seda pole midagi rääkida. Et... On seal mõnigi midagi kuulata, et seda kasutada? Ei, kuulata saab kõike, aga helisemiseks ei sobi. Ei sobi, jah. Mina näiteks olen loobunud helinatest ja mina olen juba viimased pool aastat ainult vibra peal. Jaa, ma isegi leia üles, kus on helin. Et, siin muidu kaks simmakaarti, nagu ma näen. Et, noh, Huawei... Väga professionaalne selles mõttes, et... No, elinaid, ma arvan, et... Jaa, ei lasta olla. Selles mõttes, et ma tahtsin lihtsalt nagu siin korra testida. Mõttes, et äkki sa leidsid kohe endale midagi sellist. Ei, muide ei leidnud ja tegelikult siin ei ole ka, nagu mulle tundus, neid standard Android elinaid. Et selline, et nimekirja on suhteliselt lühike. Ja ausalt öelda, see ka siit nagu midagi võtta ja, ei ole. Aga tegelikult tahtsingi seda fakti veel rõhutada, et siin on üle 1000 settingu. Ja kõik toimib jumala hästi, nagu kõik menüüd ilusti liiguvad. Ja, et võimekas aparaat. Absoluutselt. Mis siis veel on siin äge, mida Huawei just eraldi rõhutas, et ütleme nagu vastand võibolla selle meie Just Five'ile, mille kohta siin nii mõnedki kommentaatorid meile ütlesid, et Just Five'is kasutada 2 kuud järjest, siis ta läheb nagu talumatult aeglaseks, siis tuleb teha reset ja saad nagu uuesti kasutada. Seda sama sündroomi on olnud tegelikult päris mitme Androidiga, et sa kasutad tükk aega läheb aeglaseks. Huawei nüüd väidab, me ei ole kasutanud seda ainult 2 päeva, me ei tea, kas see toimib, et kui sa kasutad seda telefoni tükk aega, see läheb kiireks. Ehk et nad on nagu teinud, noh, minust on see testi geniaalne, see on see, et sa nagu ostad oma auto, vaat oligi need mootori üle sisse ei ole sõidetud või mis iganes. No see oli mingi... Et võimsust on nagu vähe, selline müüt on, eks ole, et siis aasta aega sõidad ja siis auto võtab 2 korda vähem bensiini, sõidab 2 korda kiiremini ja kaugemale. Ja Huawei on nüüd selline telefon, millel on siis sees machine learning algoritm on selle nimi. Ja nad väidavad muide täiesti konkreetselt protsente, et 20% läheb siis mõne kuise kasutusega telefon sujuvamaks. 50% tõuseb süsteemi performance ja 20% läheb graafika lugemiskiirus sujuvamaks või kiiremaks. Mina isegi tunnen, et see on nagu ohtlik natukene. Et siin sees on midagi, mis õpib mind. Aga me võiksime teha niimoodi, et me ikkagist võtame selle kätte ja me teeme pikalesi testi. Jaa, peaks tegema, jah. Ja vaatama, kuidas sa seda mõõdad, kas ta on sujuv. Ta on praegu juba väga sujuv. Ta on väga sujuv. Kuidas ma nüüd aru saan, et ta on näiteks 2 või 3 kuu pärast on 20% sujuv? Vaat sa ei ole ühegi Androidiga ilmselt kokku puutunud nagu. Ei, no ma ise praegu pikema ajaliselt olen rääkinud selle pisikse Sony Xperia väiksega ja
Mis ei ole läinud aeglasemaks? Ei, absoluutselt mitte. Ta on väga sujuv. Et ma, ei ole, ma ei tea, kuidas ma protsenti mõõdan. Või kuidas ma saaks mõõta nagu graafika lugemis, kirjutamiskiirust või, või 50% süsteemi performance. Mul on tunne, et ma arvan, ei natukene praegu öelda, häma faktidega natukene. Ma ei saa neid kontrollida. Tahad sa faktidest rääkida? Või üldse ei taha. Nagu mul ei ole ükski fakti isegi meeles mitte, sellepärast, et ma julgen meelde jätta. No, räägi mis kaamerast, kui sa ei olnud meelde. Muidugi, see, ma just tahtsin ta... küsida, nagu, et kunagi tegime neid saateid päris palju, mis oli just seotud telefoni, kui ma telekomis või üldse nagu mobiilioperaatorist töötsin, aga ma ei mäleta, mida ma rääksin endast. Aga mis see... oli see nagu kontseptsioon, et kui ma täna vaatan see, et okei, okay, me räägime andmetest, ekraanist, mingist menüüst, sellest UI-st tegelikult võiks rääkida, jah, teine kordki, et noh, et on selline. No me rääksime manasti ka sellest aga... mingitest rammidest ja protsessoritest. See on täitsa õudne. Ma ei tea, siin on just 6 giga või parandage, kui nüüd eksin, või neli, siin on seda rammi on väga palju. Just, siin on vist neli ikka. Jah. Et päris tihti tegelikult, kui ma olen kuskil mingit seadmed käin vaatamas, on poes küll väljas, aga reaalselt nagu kasutada neid ei saa. Mm-hmm. On lihtsalt välja lülitatud, sisse ei saa lülitada näiteks või on akutühi või ei ole laadinud. Et seda nagu inimesed võib-olla tahavad näha, et see on selline huvi. Tahavad ka teada võib-olla meie arvamust ja võib-olla tahavad teada siis, kuidas see kaamera töötab, et ma rohkem ja. Ei oska. Nagu... No, ma ütlen veel paar arvamust ära. Esimene ja. Arvamus tekis mul selle kohta näiteks, et see sama nupp, seda me ei saa kuidagi öelda. Mis ta teeb? Ta teeb väikse vibra. Ei tee mõnusa. Ta teeb sellise surre, et ma ei saa aru, et kui nad kõik asju nii hästi kopeerivad, miks nad ei või kopeerida seda iPhone'i klõpsu või kui see on liiga uus, siis võtke Nokia ja, N9 oli see, kui ma eks, eks ole. Mis teeb klõpsu? Saab küll klõpsu teha, et ei ole vaja panna vibraatorid kogu aeg käima. Mm. Et see paneb ka nagu, teeb niimoodi surdi. Mm. Et see mind natukene siis segas, mis mind ei seganud ja mulle väga meeldis, oli see, et need kodunuppe, need on siin puhul tundlikult, nad on olemas, neid saab ise ka ringi tõsta. Et kui näiteks tuleb, Samsungi mees tuleb, ostab, siis ta ei pea ka ennast ümber õppima. Ei ole vasaku käeline, mida iganes. Mis on jumale amadus, nagu et... Aga räägime siis kaamerast, ma saan aru, et sina oled seda kaamerat rohkem torkinud. Noh, minu esimesed emotsioonid olid, meie oleme siin peal. Me saame siit seda ringi keelata, ja, siis, me, siis me saame lumesahka näidata. Ehk, et mis mulle tundus natukene... Aga mulle meeldib see funksioon, vaata, et sa oled siin ja sa saad selle kinni panna. Pane kinni, väga hea. Tahtsin kohe, ma olin virisemis lainel, tahtsin edasi virisida. Ja vaata, kui sa nii keerad seda telefoni, siis nagu sa näed, need pisiksed ikoonikesed siin keeravad väga mõnusalt ringi. See on nagu, noh... See on ootuspärane, loomulikult. Aga kui ma võtan siit ProResiimi, ma sain teada, et kui ma siit tõmban niimoodi supsti, siis millegi pärast need enam ei keera. Ehk et nüüd ma olen nagu segaduses, et mis ma siis tegema pean. Ma pean nende reguleerimiseks keerama telefoni nii. Aha. Ja siis nüüd... No, nii nad on. Nii nad on. Et kas see on siis... Kas läks kiireks? Või lihtsalt... Ma ei taha nõmedaid nalju teha. No, see tegelikult ei... No, see ei ole tore. Ja telefoni, mis maksab 4 korda rohkem kui Just 5, võiks need asjad keerata. Tore on muidugi see, et sa saad siin kõik asju valida tõesti. Mm. Et iseenesest see pro osakond on äge. Jah, aga vaata, see pro inimesed ongi natuke sellised, et nad kõik peab nii pro olema. Aga mina olen rohkem see mees, kes nagu võtab siit poolt kinni. Ei, no sa võid võtta, aga võtta, ikkagi... Ei tulnud või? Ei tulnud. Ikkagi. Nii tuleb. Mina seda ei avastanudki. Et mina olen see mees, kes ei kasuta pro asju, võtan kohe lahti selle nagu lihtsam mehe nagu vaata. Ja siin on kõik asjad olemas. Kõik pöörab igat pidi ilusti need opsti. No see näha on, siin on siia nad jõudnud selle koodi jupiga. Just. Pro mehed ongi nii, et kunagi see nende meele järgi oli üks tahab, et on ühtepidi teinud. No, kaamera osas, mis mulle väga tegelikult meeldis. Mulle väga meeldis, et toimib see, et kohe eraldi nupp selleks. See on see autofookuse teema. Ehk see nimi on siis nagu lai ava ja ma saan siit kohe sellist, noh, siis nüüdkast nagu simuleeritud nagu avaväärtust ja võin panna selle siis need lausa 0,95 ja tõepoolest on näha, eks ole, et see traktor on terav ja kõik on taga udune ja kui ma ka selle pildi teen, eks ole. Aga see on ikkagi digitaalne siis... juura juusel taga, eks ole. Ta nii palju on, et ta kasutab, me ei ole rääkinud sellest veel asjalikuks hüppamisest, et siin on 2 kaamerat. No, et siin on siis 20 megapikseline mustvalge ja 12 värviline ja põhimõtteliselt väidetavalt siis tänu sellele kaamerate kaugusele on ta võimeline tegema nagu ühe pildiga hindama ka seda teravus sügavuse nagu mõistet ja siin on siis võimalik seda pärast reguleerida, et ma tegin selle pildi praegu ära. Kui sa pilti praegu vaatan, seda ikkagist nagu jääb, okei, nüüd sa panid juba selle... Ja nüüd on nagu pilt tehtud, eks? Ja ma saan aru sellest, jah, et aga lihtsalt mulle kohati jääb ta nagu selline natukene digitaalne mulje, nagu, et ta ei ole nagu loomulik, noh, et see jah, ta ei ole päris ikkagi see, et ta üritab nagu ise aru saada, et noh, ma saan ka ava siin muuta, eks ole, ta üritab nüüd, ma panin 16, läks kõik teravaks, eks ole, et ta üritab tegelikult ikkagi ise aru saada, nagu mõistatada, et mis on kaugel ja mis ei ole, et noh, ütleme siin päris piltidest rääkides, no nüüd läks isegi natuke aega.
et ma tegin tegelikult sama funktsiooni kasutades siin mingisuguseid muid pilte ka ja nagu näha siin sisse zoomides, siis on näha, et näiteks siin see kett on nüüd mingil hetkel... No see lihtsalt liikus nii kiiresti tema, eks ole. Jah, et siit on nagu terav, eks ole, noh, aga samas peab ikkagi ütlema, et noh, päris hästi on see detail ja noh, siit jälle on see kett nüüd mingil hetkel. See on saabunud teravus ja ülejandaks ära. No, et natuke sellist töötlust siin on, aga tegelikult üldiselt see... Kaamera teeb ikkagi väga ilusaid pilte. Pean nõustama. Ja siin sa isegi nagu, vaata, kui sa selline jõudnud on, siis me võime teha ka niimoodi, et sa paned ilu, kui see on vähe, on veel ilu, et sa saad veel näiteks ka isegi, noh, mind ja sind ilusiks. No sina oled, isegi laasi, no, ütleme, väga... noh, sina oled loomulikult ilus ka ilma selle täiendava iluta. Tee siis midagi. Mis ma... et... Nii. Ma tegin pilti. Ma tegin pilti, aga nüüd... Ma olen natuke hämmingus siin ilu ikkagist võtan, siis siit näed, ilu oli nullis, noh, ma olin täitsa kole. Jah, ta ei olnud kole, ära ole tagasi hoidlik. Nüüd ma olen ilusiks, nüüd ma oleks nagu puuderdatud natuke, noh. Et kui ma seda pildi nüüd ära teen, aga vat... Et see oli praegu, ta valis ainult sinu. Valis ainult sinu. Nüüd sa tegid pildi ära, aga peal ei ainult sina. Nii. Aga ta ei värvi juukse teile, vaat sellise... Ei värvi, jah, ma tahtsin. Mul on natukene halli siin juba juustes, et need teatab ikkagi nagu... Aga muidu on ilus pudratud nagu... Mul on ka mõned hallid karvad. Et kui meil ei ole vaata nagu seda krimmi osakonna meil puudu, nagu et kes tahab meile tulla heas korras krimmi igakord, kui me saadet tegema, siis... Või noh, tasuta ütleme siis nii. Või hea korra ja siis tulla meile teha krimmi igakord, kui me saadet hakkame tegema, siis palun tulge. Hea korra korras. Et me võtame alati vastu, kui keegi tahab siis tulla hea korra korras, mille tegema krimmi, kui ta ei ole seda telefoni või mida sa täpselt öelda tahtsid, umbes sellist midagi. Ma tahtsin öelda, et me saame selle telefoni kasutada näiteks videot tehes, samamoodi paneme ilusaks, kuna meil ei ole seda krimmi. Või... Jah, et kui meil ei ole seda. Just. Seda küll. Või ma kasutada järgmine ainult telefoni. Seda küll, jah. Miks mitte? Nüüd me oleme kogu ilusid. Ja saame ka tausta teha uduseks, ei pea vaatama siin taga seda televiisorit või ka droon. Mitte droon, vaid meil on ju kollane kopter siin taga, eks ole. Ega nüüd saigi meie asjalik jutt tegelikult läbi. Jah, siin nüüd jällegist võib öelda, et kogemusest näed, oleme siin kasutanud seda kaamerat, iluvideosid ja kõik muud, siis ta läheb soojaks. Võibolla on lihtsalt soojad käed nagu, aga... aku peab tegelikult kaua vastu, et sellest me ju alustasime juba saadet ja aku peab tõesti kaua vastu, et sellise suure labida kohta. Et muidugi selle üle me ei hakka üldse arvamust avaldama, et see telefon on tõesti suur. Et see on selge, et pole nagu mõtet öelda, et kui te seda telefoni ostate ja avastate üllatusena, et see on suur, et siis see tuleb üllatusena, et see segane jutt tähendas seda, et noh, minu jaoks on see liiga suur. Ta on nagu telefoni natuke suur, aga samal ajal, kui mängite mänge ja möllate kuskil sellises kohas, kus on vaja suurt ekraani, miks mitte? Ja see peaks toetama ka muideks Google'i seda uut, vaata, on see virtuaalreaalsuse komplekt, mille nimi on Daydream, see riidest ja pestav. See telefon peaks ka sinna sisse sobima ja olema sellega nagu ühilduv. Küll aga ekraan ei ole siin siis 4K ega ka mitte mingi 2 koma millegagi, vaid ekraan on full HD. Et kui sa vaatad läbi nende suurte okulaaride, siis see ekraan ei ole väga terav enam. Et see on nagu miinus natukene. Full HD. Ja muidugi, kui tahta nüüd rohkem maksta, on sellest ka olemas muidu Mate 9 Porsche design. Mis minust maksab mingi... Skandilisem või rohkem. Jah, mingi 1000, mis iganes midagi eurot, et kui 6-700 jääb väheks. Sellega lõpeb meie asjalik osa ära. Tegelikult ta on väga võimekus telefon. Ta on ikkagi selgelt parem kui Just 5. Kindlasti on parem ja neid kaamerafunktsioonid on väga ägedad. Siin valgusmaalimine ja aegluubis ja dokumentis. Vesimark, ma ei tea, miks keegi peaks seda kasutama, aga siin peab teha nagu... Aga nüüd... Saan näiteks siis tempi peale panna sulle siin. Nüüd on siis meie saate kõige põnevam osa, mida kõik on oodanud terve saate jooksul. Kes saab kollase kopteri? Meil oli kommentaare palju ja muideks nad olid hästi lustakad, et kes ütles siin, et eestlased teevad mobla siis, kui nad teevad ja toovad Lätist juba alkoholi ja toovad mobiile. Vaatame, et aastal 2024 näiteks, noh, ja konkreetne võib-olla ka see, et kui Eesti Vabariik tähistab 100 aasta juubelit ja siis antakse välja telefon, mille avamisele presidenti tule, ütles veel Hanno, see on ka tegelikult tore, et tegelikult meil oli raske valida. Et meil olid endal ka väga head mõtted, meil ei hakanud kõik ütlema, aga tundus niimoodi, et Indrek nagu tabas selles mõttes naela pea pihta. Et Indrek ütles, et eestlased ei teegi oma telefoni, eestlased teevad businessi ehk äri.
Ja ole lahke, Indrek. Ole lahke, Indrek. Mine droonipoodi, võta see kopter ja võib-olla saad sellega panna äri teha. Alu äri teha, kui sa ei taha lennata. Mis ei ole see halb mõte, et võib-olla ei tasu seda lennata sellega proovida. Et võib-olla saad sellega kohe teha äri. Ja sealt saad ka natukene kapitaali, et teha siis nagu suuremat äri. Et saad pärast mitu kopterit ja juba rohkem äri. Ja aga siis, see ei lõppe sellega. Ei lõppe, sest kopterid ei saa otsa. Et kollaste kopterid ja teine äripärand ei saa otsa ja seekord me mõtlesime välja täpsemalt jälle ütleme, et väljamõtlemise au on Kaspari. Ja nagu palju asjalikuma küsimuse, et kui senine vastus oli võib-olla praegu natuke selline, et... No, ütleme, et natuke liiga loominguline. Loominguline, siis nüüd on meil sellele küsimusele väga konkreetne vastus. Ja jällegist üle ei saa ümber, me räägime telefonist, räägime kõikidest muudest tiiseritest, aga meil laua peal on kell. Laua peal on kell. Karbis. Karmini Vivo Move. Ja küsimus on väga lihtne, et miks see kell meil siin täna laual oli? Sellel on tegelikult väga lihtne põhjus. Ja sellel on reaalne vastus. Jah, see on üks konkreetne vastus, millest on natuke üksid võib-olla täpsemaid variante. Isegi kui vaadata seda kaadrit hetkel nagu siit YouTubeist, siis võiks öelda, et see vastus on nii, et 50-50 ma ütleksin. No 50-60 isegi nagu on kombeks öelda. Vat, selline lugu, nii et öelge vastus, miks meil oli siin see kell ja siis kollane kopter saate sellega teha äri.